su jati Debbarma rau na rau pho na nó phơi na bài phê lại nó tôi phê lại này mấy tay đi kia mấy tay cũng cái thắt tay đi nó bài kỳ gaya nó kỳ gaya jet thinh tôi phải kỳ gaya 1/1 2/2 phải đi ang mày lại này jet thinh tôi nó bằng sao đấy jet thinh tôi face to face của lại nó mày này phải đi chế nào nó Debbarma rau nào Hello friends, song hai jotonani YouTube channel nai tonai rono pula sakang khabai khubai lam sogo nga sonoro bai tomai kha khayo jotono kam kurung no tongna hanai genrok social media wo je video viral tongmani age rogo gurpai en bru hi je controversy solai tongmani nugui tongmai khana nga oro bisingo ang kok thaisa thaini sana musungmani je u topic no teyui enggak takut koroksa bos sebab ang bono sama ya boni kok belai kene layu koroksa sing ya korok ni tongo korok thangkau sorry enggak borok emon ke gurpai hi je Debbarma ni again choti sawi borok kok samani belai kene khana thoya u kok rok teman ke je us hai tongnai rok koino huya je us hanai rok no singhungu borok rangde masa ya bono to saime ya nge chongoi nai khang ke masa khana mane among ke political issue rongwi walai masi klai tong ha he deba nge borok sob somoy no borok je propan borok jar notice kok sau buchi khade ke amate hai janoti sayo kok sanai rok mane nijeni personal nijeni musung tui je khuk phaimani khuk sitra bo hundo ke ang sana musung ma ka haisi kha khayu jotono tipra tongnai bru settlement chini bubagra ri rekha ge phia ba je baksa sanai sai tong youtuber rok sungle tipra saya sung kok borok buchiya ge thangnai bo roman script ni demand sampro bu gurpai rono loge taro di rohi kok samani nuguta u je bruni takhuk je youtube social media o samkhai tongnai rok engke je profane borong ni kok gurpai Debbarma borong Debbarma gurpai Debbarma ni again chumang borok kok tisai sai tongo boni video no kise sanai negradi o video rono nuklang ke belai khen jole bo haisi jole engya sung tipra sable kunoro jati sung khaya phia ba borok belai khen jati no khagai haya kok sau tei coba khlai na nayo nai ne de o takhung ni kok je samani belai khen saya nai ne gradi Mizoram Rokno tuye samo naro Debbarma rau next time o sinai angno comment no jaja no comment no next direct khu saya no sanai Mizoram ni bro hima narau bang tong ha bono nau we su no maya phole sinai pia bai chu om de khe chu phole sinai ang bai Debbarma no kau ka ke khna di je thik ke tonai tong thok na muha ro chin thio di stata ke chin bru di stata ke chin na ro jam pui chari saya jam pui chari saya jam interview la ye jam ja ke ye oro ye group ta ke di Debbarma good pai rau na ro ke tem se now ni politics good pai rau politics bo nak thalsong politics semua dapat ama jati cak ma jati cuk ma jati ham ma ke je jungba tripura sai ke ba thang ma greater tripura land mai bi ke mam phine na la kha bo ha lot brown ni bai thana ba le tui shop tui bu
hap chu hak kona lok thung pai ago lok bro tong thai jaga lok thung pai pho si ago chung na be khe tong na pho la soi la nogui mang khana no rok o takho kok samane ang bono kok phir no musungo ai musuk buslei gor pai ta hande haram jata ni simit thoi tong ya sai mang khade ki re nai ne song tong no nung boroni nung tipra hani de haram jata bumano khoinai mother chot nung tama kok saura gur pai rok Debbarma Rok tumani kok ti sai ka sa haram jata thabra phungsar bai khunu koire ro nai amata ke kok ta sa dai si jolebu buchi khade tumali khaimana nung tumali khaimna chungno haram jata no manjak radi ruwa bai waisa kepala golong ke tai ro nai buchi hande amtai kok ta sare khana hande haram jata nung borotong direct phai no attack khaimana hai pan sung amate hai bukhaya ka ka tong na ka tong de hai ka nai de nung boroni nung ba asam ni sibla asam mo thangai diman chawai de sui buslei haram jata bumano khoinai nung dawra as kokoto sai tong pai nini YouTube channel khulo hinde nung nini personal ni hisab tui ang raja nei ang dom ang jekban huiman ha kok saw hai da gyan kroi manjak radi ang sabu siuda jomatia piaba jomatia tiprasa jotonu bru hunde Reang hunde Debbarma hunde jomatia hunde buji handa Reang ni history Bru ni history samai hinde song ha amata kok ta sade bakpar phari amai bulai lenai numbor tong rowa bai ta soi no druk ha ta soi no ni bahano sungui chanai amata kok ta sade buji khade omorpu borohi huwa ha sung omorpura Reang tongu Bru tongu jomatia tongu Debbarma tong jung do to thasa mili laibi asuk dini cholai hayo nung seba bor kok sapainai be bawa haram jata sinia kho manjak radi Debbarma parata hadi jomatia parata hadi Reang parata hadi agan nini bosak koso ke bos tao tai yakawai tuyo kok soi nai hai ka hakor phoi ro nai amata kok ta sade jati bai jati khak laibai kok ti sawai buni again chut thangai nung amata kok ta sade nung seba ba gus tirogai Tansoi painai amata kok ta sade haram jata gur pai Debbarma himbo se sai dong manjak ra no okat tong ke phaidi ang bai phaidi ar lai nai ruati khlai no bokhro golong ka tai ya ka me ke ang chalaya ang jomatia ya ang Debbarma ya tiprasa buji khade bar ni social media wa kok samani sayang tong temasa takla hey mufuk takla sui bumano khoinai buchidi orot video title gurpai len phutma len phita sade nge buba grani again su kok ti saita sade buji khade aram jata nung sebaba oro buba granu nung haya hoito bonon tmali kok thai sagaba thangnai video kaman oi koknai soknai hunu noni buba grani kaman toy phedi chini photong hune phare kaman nang ya yak bai bulai dai sui buslei amate khe kok sai tong no ni kisapa gyan kri de kok sebang nai sebabu nung se kok sebangu nerok se kok sebangu amate hai kok samani ti prahas tewo nung hai borok rok manjak lang ke kosok thangai yakai ro nai thangnai omorpuni tabok tipra motha bokhainai bo motha dekhai BJP bono samaya nungke bono tama se kom nula aram jata botma kok sakaba amati kok sake amati phelen ke taku bai taku se choban nanglai nai botai sulen
Rok si kol khayo buino bokor chokol pa saksana tor jagai jole jagai tama kok sabli sa fuk ndora ga phai kok sai tong phai ang maladi ang tiprasa tipra hawa tongnai kuno Debbarma krui Reang krui Bru krui lainnya ga phade Debbarma para kadi jomaita para kagaradi dorkananga phaile dorkanang ke ang nini asam thanai direct nono Tansoi kai painai ning tumali khaimana bos hai gurpai Debbarma kok thik ke sanai kha sade hai ekhen Rokno je jam manjak de Rokno pheu ya haise kosok thangnai buchi hande amatoi dofa bai dofa tipra sano kok tabang rodi bas okat tongnai phari Debbarma para phari jomaita para phari Rok tagwai seya thangnai bo jomaita rok Reang Bru no rap khayo pura afro Rok kok bangjak getau bahai Debbarma me kok bangjak जों Debbarma ya jomatia जों tiprasa phari malik khaimana asamo thangai council thani oroya je Bru tongnai je baire ni painai thani seba nono jagaro chinu bubagra se jagaro kian kri de tiprasa hanai siwu sumbo Reang ni Bru ni history boroni Reang Bru Rok bini deso baige thang siwu Rokno hake maya ganang bubagra roi Rokno ha roi Rokno asuk safety khai tongmani bubagra no de Rok tak saya hunlai tong Rokno saya de hungka haram jataro mai masa ya gaza bagai siba maisar kha ang BJP khaitung motha khaitung CPM khaitung haipano bosini bubagra chini raja kotoni busuk sia khode yan soino photo nainai de Reang ni tongo Debbarma tongo jomaita jotoni tongo buchi hande amatoi kok ta sare do phano divide ta khai hai khan nung theinai okar tong tipra phari Omorpur phai Omorpur haram jata undo Omorpur boro na asuk komnuk tongla sob busle mano khoinai hapra phungsama leng na dadu nang ya yak ber lai phade nin busuk phato shot ke banoro wala nya nin samaya je uk hage kok sanai khop peri lai kok sanai no se masau ke bone again chothang ya जों tiprasa जों joto thansaga tongo joto khabaksa tongo butuba khede gang besi kok sali ya hai si jole mani dorong to ha u phona haga kok saman bangsi ang jole o video no makai tini ni video asan nungstung joto na hambai khulumkha babai tata